Shooshankete angasi teyo geeshsha diriirte no, reyote diikkitinona heeshshote massagganno. Rahe dibagannohe ati bagittorono, dhaggete baxillisi lubbuwa goshooshanno. Dhaggete baxillisi lubbuwa goshooshanno. Yesuusi baxilleho cubbinkera reyinoho, ammannisiha ikkiro lubbote xagichoho. Maganu shaqqilleho mallaada diegenneho. Mootichi baxantinoyi roduuwi, amuwi, annuwi hiitto keeshshitini? Anninkenna mootichinke maassaminoha ikko. Maganu kaa'leenna sasu agani xiinxallonke soqqamaasinete loosi maxaafi aana Maganu qaali giddo lowo atootinni lowo hagiirrinni gunde xa layinkita ninke togoo xiinxallo assineemmo woyte layinkita sasu agani xiinxallo xaano haa'ne ledo'ne ikkinoommo yaate. Mootichu fajjo ikkiro techoyi kayise daggawo sasu agani lamallawa Yesuusinni mitto ikka በክርስቶስ አንድ መሆን ዋንነስ ኢን ክራይስት yaanno birxichinni ledo xiinxallineemmoha ikkawo yaate. Xaa geeshsha ledonke ikkitinoyi daafo addi addi daninni soqqanshonke biso ikkitinoyi daafo baalanka mootichu maassiro'nenay techo xiinxallonke widira hinge e'neemmoha ikkawo. Techono ane ledo tenne xiinxallo assate roduu qeesichu Beyyene Baraasihu Kanaadu Edmonton yinanni kataminni ledo'ya no. Aneno Atikilt Isayyaas yaamameemmo Wodiidi Kooriini Deegu yinanni kataminni ledo ikkineemmo yaate. Techo umi birxichinke umi xiinxallonkera birxicho ikkaahu kalaqamanna uwa yaannoha ikkawo. Konni birxichi aana xiinxallonke assankera albaanni qeesichu Maganu addi asse kaa'lanke gede huuccatto assankera koyiseemmo. Paaster huuccattonke. Qullaawa Magano shaqqado anna keeraancho Magano galatuno ayirrinyu guweenyu ate Maganinkera ikko. Xa mitteenni gamba yine ate Maganonke galaxxinammora su'makki woshshinammora qaalekki mitteenni la'nammora tenne kaayyo oottonke daafira galaxxineemmohe. Xa tini sokka tenne sokka macciishshitaare baala ati addi assite maassi'rattonsara ninkeno qaalekki mitteenni la'neemmote mitteenni ronseemmote ayyaanikki mereeronke hee're kaa'lanke gede huucci'neemmo. Tenne gambo ati maassiri, tenne sokka macciishshitaare baala addi assite maassi'rattora huucci'neemmohe Mootichinke Yesuusi Kiristoosi su'minni. Ameen. Ameen. Paaster Mootichu batise maassirohe. Techo xiinxallonkera kalaqamanna uwa yitawo birxichinni assineemmo xiinxallonkera qummeessa ikkitawoti Maganu qaali base heedhahu kalaqamu maxaafa fooliishsho 15 kiiro 54 aana ikkitawo hatteeno nabbaweemmo xa togo yitawo. Maganu Abiraamira yiino qaaleeti yaate. Xawo qoleno fushshesi kae gordo higge lai. Beeddaheno kiirattora dandaattoha ikkiro kiiri. Sirchikkino wixikkino togo ikkawo yiisiya. Abiraamino Maganuyi ammani xalalle ikkiteno kiirantusi ya. Konni birxichinni kalaqamanna uwateyo la'neemmoha ikkawo. Yinummonte gede sasu agani birxichinke Maganunni Yesuusinni mitto ikka yaannoha ikkinota la'noommo. Hakko daafo ayyaanaame mittimma Yesuusinni heedhawo mittimma la'neemmo woyite kaimise di mannootu ofolte hasaabbe ma ikkiro woyyaa ma ikka hoogiro woyyaa yiteenna ikkikkinni Kaima Maganu qaali giddo afi'rinoha ikkinota la'neemmo. Hakko kaimino kalaqamunna cubbu uwate ledo amadaminoha ikkinota la'neemmona hanni paaster ayyaanaame mittimma kaimi baxilleho yaanno birxichi aana hedo worattonkera koyiseemmo. Ishi xa daggannota 13 lamala mittimmate daafiraati la'neemmo yaate. Mittimma yaanno qaale, mittimmate yaanno qaale barru tuqa saamintete mittenge kayinsummokki diganteemmo yaate. Mittimma. Maganu mittimmate Magano. Mittimma baxawo Magano. Maganu baxillu Maganooti. Maganu xaadooshshu Maganooti. Na xa baxillu daafira, mittimmate daafira, xaadooshshu daafiraati hasaambeemmohu. Xa tenne busha yanna giddo baxillu, mittimma, xaadooshshu bao yanna giddo lowo geeshsha hasiissawo timirteeti tini. Maganu mannira baxillu Magano ikkinoha iso harunsita baalaho lowo geeshsha hasiissawo timirteeti tini yaate. Xa mittimmate daafira tamaarreemmo wote mamiichinniiti tini mittimma xintante ka'uhu mamaati yine ka'neemmo wote kalaqamu maxaafaati la'neemmo yaate. Kalaqamu maxaafa la'neemmo. Maganu tenne alame lewu barri kalaqi wote barru tuqa loosino looso badhe hige qole lao hiittoo ikka yee la'aa wote lowo geya hagiirsiisaa. Umi barrano gordonna gobba kalaqi gedensaanni danchaho. Layinki barrano danchaho. Sayikki barrano shoolki barrano onti barrano barru tuqa mittore bushare afidhinokkita isi kalaqama baala danchaho danchaho yaanni aliyu gedensaanni leekki barra lowo geeshsha danchaho. Hatto yaa mayyaate? Kalaqamisi baalu mittore bushare afidhinoha dikkino yaate. Xa danchaho danchaho yaanno wote xa tini alame biiffaata ikkitinota calla kalaqinote togoota ikkitinokkita biiffaata ikkitinota calla kulayi dino. Faayyate tini alame hige isi kalaqi wote. Uta dafidhinote, kokko'lo dafidhinote, gibbo giwansho dafidhinote, keeraanchote haarote Maganu angayi fultinote. Lowo geya baxissaate. Diilallose bubbese lowo geya baxissaate. Hattee xa danchate yaanno wote biiffinote calla yaa dikkino, haanjate yaa calla dikkino, daraarote wo'mitinote yaa calla dikkino. Danchaho yaanno wote busha diafidhinote yaate, cubbo diafidhinote yaate. Bushaho yinanni mittuno nookkite. Kalaqamu maxaafa umi fooliishsho kiiro 24 la'nanni wote Maganu amme manna kalanqonanni manna kalanqonamme yiihu gedensaanni daninkenni ninke gede assine kalanqo yiino. 24 fooliishsho la'nanni wote Maganu manna danisinni kalaqino, umisi danii kalaqino yaa. Maala'linayirichooti. Mannu Maganu daninni kalaqamino. Maganu daninni kalaqamino yaa ise mayyaate? Matsaaf Qidduusete tamaare lowo geya karakkarta. Maganu daninni kalaqamino yaa mayyaate? Mannu Magano lawaho yaa mayinnisiiti mannu Magano lawahu? Illesi Maganuyite gedeete yaatenso maccasi Maganuyite gedeete mannuyite yaate sanosi Magano lawahu mannu yitayi karakkartaa lowo geeshsha Matsaaf Qidduusete tamaare. Likkete mannu Magano lawaho. Magano lawaho yaa Maganoho yaa dikkino mannu. Isiwa hige shiqinoho wole kalaqama la'nayi wote. Maganu kalaqinoti wole kalaqama wo'mitinona. Hattee baala kalaqama giddo shiima geeshsha Magano lawaahu manna. Cubbu hunino likkete. Cubbu hunino. Danasino hunino. Amalesino hunino. Cubbu huninokkiri dinona. Hundasi kalaqami wote mannu shiima geeshsha Maganunniwa hige shiqiyoho yaate. Hatto yineemmote dikoye iimiido calla ikkikkinni mannimmasi calla ikkikkinni amalisi shiima geya Maganunniwa hige shiqiyoho yaate. Maganu amali hiittooho? Maganu amali maa lawaho yinanni wote mittu qaali kuli Maganu amali hiittoohoro yine kulle xa'miniero Maganu baxille. Umiti Yohaannisi sokka shoolki fooliishsho kiiro 8 tenne kiiro 14 la'nanni wote lamalate jammare la'nanni wote jaalla'ya baxillu Maganuwiinniiti. Baxaahu baalu Maganunni ilammoho. Kunni daafira mimmito banxo yaa. Baxille afi'nokkihu Magano diegennino yaa. Baxillu nookkihu Magano diegenninoho yaa. Magano diegennino. Magano egenninotanna Magano egenninokkita anfayihu baxillunniiti. Hakkuyi gedensaanni worenke la'neemmote Maganu baxilleho. Kunnira mannu Magano lawaa yinanni wote kalaqami wote wole kalaqama gedeeha dikkino. Saadate gedeeha dikkino. Saada mimmito sunqitanna mimmito baxxanna dianfanni. Gotu mimmito baxannanna gotu mimmito sunqanna mimmitu ledo mitteenni amme intona yee mimmito woshshentanna itanna lowo geya dianfanni. Mimmito ga'mannaati mimmito itannaati anfanni gotu. Mannu goto dikkino. Mannu saada dikkino. Saadate gedeeha dikkino. Kalaqamati. Mayira? Mannu Maganu foole afi'noho, Maganu dani kalaqaminoho, Maganu amali noosiho kalaqami wote shiima hattoha hegexa Maganoho yaa dikkino. Isi ledo taalo dikkino ikkina iso lawaaho yaate. Baxaaho Maganu baxaa gede. Mararanno. Wole kalaqama mannu reenna wi'litaata lowo geya dianfanni. Mannaho marartanna dianfanni. Mittu uwe hiiqqama wote uwo ani lede umboha kayisanna dianfanni wole kalaqama. Mannu kayinni ku'u ku'uyira hige mararawo gede, ku'u ku'uyira kaa'lawo gede, mitteenni ikkawo gede, kaa'lamawo gede hatto ikke kalaqaminoho yaate. Mayira? Maganu daninni kalaqamino daafira. Maganu dani kalaqamino daafira. Gotu mimmito isiro lowo geya dimaala'linanni. Mayira? Maganu daninni kalaqamino. Gotu mimmitu ledo itamiro, canciro lowo geya dimaala'linanni. Gotu Maganu daninni kalaqamino. Gotu marara hoogiro, saada marara hoogiro ku'uyira digarama dimaala'linanni. Mannu kayi addi. Kunnira manna danisinni kalaqi wote Maganuyti hedo mannu isi gede baxamara, mitteenni kaa'lame hee'rara, sirimmete hee'rara hatteeti Maganunniti hedo yaate. Na baxillu mittimmate hanafooti yaate. Mittimma deedhaho baxillu nookkiha. Mittimma baxillu aan hanafantinote. Baxillu hoogiro mittimma deedha. Mittimma diigantu yaate. Paaster Mootichu Maassiruhe dancha gede assiteeti xawisoottonkehu baxillu mittimmate kaimanna xinta ikkiyota. Hakko baxillino diteo anfoommo gede baxille woyite qiidaaha woyite eebbaha ikkikkinni Maganu baxille Maganu umisi baxille ikkiyotanna annu beettu qullaawu ayyaani mereero noo baxilli. Mereero noo mittimma mannu mittimmarano lawishsha ikkitara Maganu hasatto ikkinota kayisoottonke. Kayinnilla tenne lowo geya maalalsiissawo danchumma mereero kalaqamu yannara yaate baaluri dancha ikkinoha dancha calla ikkikki lowo geya dancha ikkino yanna giddo shiima calla yanna sa'ne woyim shiima fooliishsho sa'ne la'neemmo woyite lowo geya dadillisaarenna masisaare la'neemmo. Mittu mitto shaanna hakko iso roduu rodoo wole woleno lowo geya masissawo coobba la'neemmona tini mayira ikkitute? Hanni uwate aanano qolte shiima xawishsha attonkera koyiseemmo. Wona yuummohe gede Maganu kalaqinori baalu faayya. Kalaqamu baalu gordu, gobba, beeddahe, arrishsho, aganu saada baaluri faayyaho Maganu kalaqami wote Maganu angayi fuli wote bushuri mittiri dino. Baalu haaro, baatto biiffiyote, uta dafidhiyote, kokko'le dafidhiyote. Hakku danchi wona danchaho yihu dancha ikkiyo gedeenni dihee'riyo hegerera. Dancha cubbu busha assiyo. Xa wonaati uwate yiitto qaali likkete uwate. Mannu uwi Maganu woriyo darginni Maganu woriyo darginni mannu uwi yaate. Cubbu ei yaate. Hakku cubbi baalare hune aguri. Cubbu hunewori loworeetina hunewori giddo mittu mittimmate yaate. Mannu mimmitu ledo noosi mittimma cubbu hunewori. Mannu umu baxaaha ikkiyo. Umu baxaancho assiyo cubbu. Loosino cubbira nafa aneeti tenne assoommohu maarie yaa agure umosi hoo'laa gede gargadhaa gede dianeeti ewelooti yaanni woleho cubbosi woleho sayisaa gede assiyo cubbu miti. Ani calla heereemmo ani calla iteemmo yaanno gede assiyo cubbu. Kunnira mittimma huniyohu cubbo. Mitte hige mitte beetto sargesera qixxaabbayi no sa la'neemmo. Mitte lawishsha kuleemmo'ne. Sargesera qixxaabbawo adhaase beetti ledo barru tuqa sargensa daafira hasaabbawo lamu wedellootu yaate ajawo. Na sargesera ikkare baala qixxeessidhino tini beetto. Shiimareno lowore sargete uduunne hidhitino. Hakko barra ha'nanni makeenano qixxeessinoonni. Kuni xe'eyo kuni xe'eyo yitayi lamunkunni hasaabbayi sargensara ikkare baala qixxeessidhayi keeshshitino. Hattee sargenke siraate wonshahu ayetiyya yite qeesichano doodhitino yaate. Hakko barri iillaata likkete alee hasidhayi hixamanyitayi keeshshitino. Baaluri qixxaawi, minuno qixxaawi, mannuno woshshami, goofimarchoho xa mitteenni sagale intanni hee'neenna woshshamino manni giddo mittu kae mulesi noohu ledo giwamino. Hakkoye kae qawaadino, hakkuno qole qawaadino. Hakkuyi gedensaanni hatti sarge wona hagiirru dargi gibbonniha ikkino. Gibbonniha ikkino, oluyiha ikkino. Hakku xa hattee beetto adhihuno hatte gibbo giddo eeo mare baalunkunni hakko hashsha usuru mine galino. Hakku ise adhihuno sargesi barra hatti beetto calla galti. Mayyaammora tenne coyi'rayi noommohu cubbu kuni aguriyo yaate konne hagiirre. Cubbu hoogoommero sarge tennita ikkitawo tini baatto. Hagiirruyita ikkitawo tini baatto. Mannu uyihu gedensaanni hatti mittimma ba'i. Maganuyti hedo cubbu soorriwe. Mama jammari balaxe Addaaminna Hewaani aana jammari. Addaaminna Hewaani anninkenna amanke yaate. Cubbo loosihu gedensaanni umi baxillinsa harunsate didandiino. Ikkiyo darga iillihu gedensaanni hakku baxillinsa baeo yaate uurriyo yaate. Maganu Hewaani kalaqi Addaamira abbiyote Addaami goxeyowi kae Hewaani afita kuni miqicho'yaati kuni miqichi ane miqichiwiinni kalaqammo ane miqichooti kuni maali ane maalaati yaanni lowo geya hagiidheyo shiima mite geewo geewoyose yaate miqicho'yaati maala'yaati yaate. Cubbu eihu gedensaanni Maganu Addaami hasirayi dayi xaadooshshu Maganooti Maganu ikki wote isooti hasirawo isooti hasayi daanno dimannu Magano hasaana Maganu manna hasannaati hasayi noowa dayi Addaami mama nootto mullicho ikkoommo daafira waajje maaxame koyewe noommo mullicho ikkootto dayi kulihe ittooti yuummo guma itittoni yiita tini mancho ane ledo heedhara oottoeti ise uyiteenna ititoommo gashshinoeta tini mancho yinanni woshshinanni wona taa galladi miqicho'yaati taa galladi tennella maala'yaati xa cubbu ei gedensaanni maali'ya miqichi'ya dino tini mancho gashshinoonnita galte tini mancho yine woshshinanni wote qarru no yaate. Tini mancho su'ma diafidhinote hatti mancho. Su'mise dinoote. Su'ma afidhinote. Su'ma afidhinote. Hakku su'mi ndaw wolu gede assine woshshinanniha dikkino ko okkinsayi woshshinanni su'ma. Dimaalaho di nigaho. Tenne latto xa cubbu eihu gedensaanni iseeti. Ise ise calla kassasay noona Magano umosi ateeti ise kalaqootto ise abbootto anera ateeti yaatiiti. Cubbu xaadooshshu no yaate. Wole agurranna mini giddo nafa labbaahunna miyaate mereero nafa xaadooshshe huneenna ku'u ko'onne kassase. Iseeti daneetina iseeti daneetina isooti mimmito hatto yaanno gede assihu cubbu yaate. Na umbihu gedensaa tenneeti ikkitu hakkiicho xintantu hakko hanafantu hakko bai xaadooshshi Eden gannatete giddo bai xaadooshshi xaano no teyo geeshsha teyo geano aneeti hunoommo yaanno dino ikkiyote ikkiyote aneeti tenne assoommo yaanno dino ewelooti eweloottenni assiiseyo ehu eweloottenni assiiseyo dianeetina ateeti tenne soro loosootto woy tenne soro loosiisootto ikkiyote ku'u ko'ee kasasawo ikkina aneeti yee hunnoorira maaro xa'mirahu dino ayino hakkuyi jammare yaate. Hakkuyi gedensaanni Addaaminna Hewaani mereero nafa badooshshu kalaqamiyummo'ne hakkuyi gedensaanni cubbu hala'lay hala'lay Addaamihu beettu majammaru beettinsa Qayeeli yinannihu taarike ise gudise taarike kulate dandeemmo yanna noonkekki daafirana lamenka Maganu kakkalo shiqishshe yinonsa lamunku Magano kakkalo baaruno maa'nuno Abiilino Qayeelino shiqishshanna Qayeeli gidu kakkalo abbiyo Abeeli saadanni tabbiyo saada tabbiyo saadate kakkalo. Albira gatisaanchu Yesuusi daannota kultaate. Mundee du'na. Yesuusi mundee mannaho dunantaata kultaate. Gidu kakkalo attora dikkiti. Wodani sokino keeraancho dikkiyo Qaayeeli. Konni korkaatinni Maganu Qaayeeli kakkalo haara giwe. Qaayeeli elto Qaayeeli abbiyoricho dihaareemmo yitiyo. Abiili haariyo. Qaayeeli hinaasote wodhe. Lekkete alee hinaase. Kalaqamu maxaafa Zafixirati 4 fooliishsho 4 kiiro 5 la'niro Qaayeelino rodiisi aana lekkete aleenni lowo geeshsha hanqi yaanno. Ma hanqisaa? Lowo geeshsha hanqi. Endaw Ibraayisxete qaali xaanfoonnihu aana lowo geeshsha hanqi yaannoho hanqi koyxa lowo geeshsha hanqi albisino kolishshiriiti yaannoho Amaarinyu maxaafi. Lowo geeshsha hanqi albisino kolishshiri yaanno. Ibraayisxete maxaafi giddo hakku hanqi mamira iilli shiima geya koye umosi goxicho hoogaa geeshsha ita hoogaa geeshsha aga hoogaa geeshsha የመንፈስ ጭንቀት hakkeeshsha iillishishi yaate. Umosi sora geeshsha wolu qaali macharaara geeshsha yaate. Mullichu ladarewona assaare wodancha assaakki geeshsha ati iillishite yaate. Busha hatto kinayhote. Yoonaasi Maganu masaalaasinchi mayra Maganu manna gatisiyo Nanawete manna mayra gatisiyo yee hatto ikkieti hanqiyo. Hatto ikki hanqiyo. Hanqe mayyino ani heerammora dasireemmona shii'e. Ikkewena. Qayeeli hatto hanqo. Hakkuyi gedensaanni umisi rodo shino yaate. Wolete hakkawote baxamate hasiisaansahu lame callaho mannu dino hakkawote. Hakkawote cuweno diloosanteyo, billawuno diloosameyo, shugguxeno dino, qawweno dino. Mayinni ganeyoro dafo woy angate ganikki digateyo. Woy haqquyi ganikki digateyo. Ara di massaaro hawo manna shaanni noohuna qarru noohu wodanu giddooti. Wodanaho soorramate hasiisaahu. Wolete baxamate hasiisaahu lamu callu no alamete aana. Kawa hige afire kawa hige ka'a higeno haro mamirano haro rodoosiiti mittu lamu calla no lamunku calla. Lamunku mitteenni heerate didandiino. Cubbu kaino. Na hakkiichinni Qayeeli rodoosi shino yaate. Mannu mundee du'nantuhu መጀመሪያ hakkooti. Hakko kaino yaate. Hakko kaino. Majammara hakkuyinni kae hindiiddo mannuyti fultiyo hakkooti. Ama wi'litukki digati. Annu wi'likki digati. Maganu hedo tenne dikkiteyo kalaqamiyooti. Marichi macciishshamiyonsaro la'e ikkire. Qayeeli diabeeli calla aana calla dikkiyo hanqisina Maganu aana nafa hanqiyo yaate. Isi mayraati iso haare ane giwiyohu? Isi mayraati? Koye bushshu midaancho amate aana hanqitanna la. Bushsha haadhe loossiyoti. Woy diste ka'e amate aana hanqitanna la. Loossute aana ka'e hanqitanna la. Qayeeli loosiyosihu aana kalaqiyosihu aana Maganu aana nafa hanqiyo. Magano shaara dandaannokki daafira Magano shaate wolqa afi'nokki daafira rodoosi shi. Shiihu gedensaanni nafa mitte hige nafa maar'e yaanna danfe. Mamano rodii ikki yaanno wote ani rodoo'ya agareemmohoni yaannaati la'neemmo. Mitte hige nafa mitte hige nafa hakkoye nafa asseenna Maganu anga aana diqoomiyosi. Anga aana diqoomiyosi. Uyinosi qixaate bati'noe yaannaati la'neemmo. Ane reyateeti hasiisannoehuna ati. Oottoe eltonniiti noommohu nafa dino. Ane aana assootto bati'no yannaati la'neemmo. Na bakkalcho kayinni xaadooshshu bae hari yaate. Hakkuyi gedensaanni baate wayi dayi noo yanna. Mannu hedo tenne baatto aana batidhayi hadhu yaanno kalaqamu maxaafa 4 5 la'niro mannuti hedo wodanisi hedo hexxosino duuchanka wote busha ikkituya Magano hanqisiisaa wada diangate assineemmore calla ikkina wodanuni hendeemmori nafa Magano hanqisawo yaate. Hakkuyinni ka'nohuni tenne tini baatto waaga afidhinokkita mannu busha ikkayi harita wole yannano eenna higaakkita afino daafira Maganu hattee baatto wayinni kuniho yaate. Maganu kayi dancha. Hatte baatto kunihote baala dune gato gatisiyo gatote qirreetana gatote gama gatisiyo yaate. Mitticho Nohi afidhino. Hakko mittichi oososi ledo sase oososi ledo gateenna Maganu galagale jammariyo yaate. Haaro asse. Layikkita tenne baatto duneemmo yee iima xaarosu milikkite malaate woyo maganiseemote. Na ninkena xa tenne saate hee'noommore mittimma daggaa gede maassateeti hasiisaankehu yineemmore ani maassammo mini'ya giddo looseemmo darga qachi'yara mittimma heedhawo gede ani assate dandeemmori maati? Maganu manchi gede ani Maganu manchooti koye noommo na yine hatte mittimmara ninke assineemmori heerate hasiisanno. Mittimma wixawo arrawu hasiisanno. Mittimma wixawo hedo hasiisanno. Mittimma qaalenke, mittimma halchonke ikkateeti hasiissahu yaate. Paaster Mootichu Batse Maassirohe dancha gede asteeti hakku hagiirri hatti Maganu balaxe qixxeessiyo danchumma ikkite booraabbu gara shiqishoottonkehu Maganu maassirohe. Baxantinoyi daa''ataanonkenna macciishshaanonke tenne xiinxallonke giddo lowo geya horo ikkitaata ayyaanaame heeshshonkeno xintitanke hedo afi'nayi hee'noommota ammanneemmo. Mootichu maassaminoha ikko. Techono la'neemmo woyite cubbu ayeewano noo hagiirrenna mittimma badayinna manna mannu leyo, manna Maganu leyo, manna umisi leyo giwansiisayi noota la'neemmo. Hakko daafo aye cubbo ikke danchaho yinayihu, horo afi'reyo yinayihu, hagiirsiisawo yinayihu heerara dandaannokkita cubbo ikki gedensaanni teuullarano ikko hegerera gumisi qaraareyohanna hunaaha calla ikkeyota Maganu qaali kulanno. Hakko daafo Maganu ooso gede Maganu lawatenna mittimmate kaima mittimmate manna ikkinammo hasiisaata Maganu qaali kulanke Mootichu maassaminoha ikko. Paaster Suffa xa'mo'ya tini mittimmate booraawa wona kayisittonte gede mittu mitto shaate, mittu mitto kassasate hatto ikkitayi suffiyota la'neemmo. Kayinnilla lowo geya dadillisawo daninni mittimmate booraawa birxinammora dandiineemmo coye. Baabiloon woyim Baabeel yinayi qacha la'neemmona hanni hakko qarqarira noo coyino hattoyi xawisse shiqishattonke. እሺ mittimma mayira ba'u? Mittimma hunihu maati? Mittimma hunihu cubbo. Maganu isi ledo no, mitu wolu manni ledo no. Mannu mannu ledo, mannu Maganu ledo mittimma heedhaasi gedeeti asse kalaqehu hasiraasi nooteeti. Cubboho mereero balaxxe hatti mittimma ba'eyo Maganu ledo noo mittimma ba'eyo yaate. Maganu ledo noo mittimma ba'u gedensaanni mimmitu ledo heedhaa mittimma heerate didandiitanno. Magano banxirooti mimmito banxayi. Maganu ledo noo mittimma qiiddawoteeti mimmitu ledo noo mittimma qiiddawotina እና Maganu baxillu Magano mittimma hunehu cubbono ikko mittimma hunehu mannu hunooti. Maganu kayi manna daguriyo xa. Maganu manna daguriyo. Gatisaata doogo hasannaati la'neemmo. Alame huni wote baala dihuneyo. Gato gatisiyo shiima. Alamete manni Nohi xa layikki Addaami gedeeho yaate. Wona Addaami ilami manni goofi xa Nohinna oososi gattu sasu. Nohi layikkita wole ooso liyota qaalu dikula hakku saseeti. Hakku sase Nohi oosooti. Hakkuyi gedensaa ilanturu yaate. Maali kawii tamaarreemmo mannu mittoho yaate. Hundasi Maganu dani kalaqami wote baalu mittoho. Mitto hojjaameessa, mitto hojjaameessa, mitto harancho, mitto togowa seewu cubbo. Mannu kayi mittoho yaate baalunku. Hatto assineeti la'ate hasiisanno. Tenne xaano kalaqamino manni baalu baeenna sasu callu gati. Hakko sasuwiinniiti anino ki'neno dangoommo. Faranjootu daggehu, Chayinu dayinohu, Hindootu daggehu, Afrikaawi wolu koliddu dayinohu hakkiichinniiti. Xa teyo ninke mimmito minsheemmo eweli togooho, tini gare togoote, tini gare worbate, tini gare shashate, tini gare bareedate, tini gare dureeyyete, tini buxanete, baalu mitte mittete garenke. Garenke mittete. Nohi ooso calla gattu, sasu roduuwi, hakkuyi sasu roduuwinniiti ninke ilammoommo, Matsaaf Qidduse ammanneemmo anke. Hakkuyi gedensaanni ikkire kuleemmo'ne. Cubbu ikke hala'layi hadita. Hatti mittimma ikkitayi ba'e hadita. Nohi ooso ilantu, Nohi ooso ilante shiima geya batidhuhu gedensaanni Senaoori yinanni darga marte ofoltu. Hakku Senaoori yinanni dargi xa techo Iraaqi yine woshshinanni darga. Efiraaxisi na Xegiroosi wayi hatte akkawaawira. Faayya darga, haanja darga. Hakko marte ofoltuhu gedensaanni xa su'minke wonshamaa gede, su'minke egennamaa gede gimbe loonso yite. Seeda gimbe loonse. Lamu korkaatino hattee gimbe loosate. Mitte su'minsa woshshamaa gede insa egennantanno. Layinki korkaati maati? Miteekke Maganu tenne gobba wayinni huniha ikkiro uulla jammarte iimira iillitino fooqe loosidhino daafira hatte fooqe giddo e'e gatatenni Maganu yinota ammana hoogate. Umita gatote doogo umita qixxeessi'rate yaate. Maganu agurre. Maganu seekke kuliyonsa layikkita baatto hunaa wayi didaanno. Tini baatto wayinni diba'ao yee kuleyo milikkite woreyo iima. Hattee isinota diammanneemmote Maganu aana ka'anna la'neemmo. Ka'e looso jammartawote Maganu wolqaataamo. Qaalensa addi addi asse. Hatto yaa mayyaate? Ku'u yaannota ku'u macciishshaakki gede assino yaate. Loossaa wote ku'u yaannota ku'u macciishshaa hoogiro hiissine loonsayi? Xa mitteenni loonsayi wote ani xa ki'nera hasaawayi noommo, ki'nera coyi'rayi noommo yeemmota macciishshitinoyi daafira. Ani yeemmo ani hasaawayi noommo Sidaaminyu ikkino daafira wolootu macciishshitaakkiri afidhaati mitteno sokka dino. Sidaaminya coyi'rayi noommota affuro cuffella agurta. Ku'u ko'ee macciishshaakki gede assino yaate. Hanni waa uue yaanno wote waa maatiro diafino ku'u. Madoosha yaanno wote diegennino yaate. Mayyaanna. Hatto asse qaalensa beehe hunino yaate. Macciishshaakki gede. Ku'u ko'ee macciishshaakki. Hakku ikkara albaanni qaalinsa mitto. Diqaalinsa callara budinsano mitto. Budinsano mitto. Xa budinke ninke addi addi. Sidaama ikke heere nafa Alaattenna Malga budi addi addiiti mito mito. Sidaamu bude afidhino, Kambaatu bude afidhino, Hadiyyu bude afidhino, addi addiiti budinke nafa. Qaalinke addi addiiti. Hakkoye assewuti cubbu mikinaatinniiti. Cubbu ka'nohunniiti. Maganu qaalensano budensano badehu cubboho yaate. Na Addaaminna Hewaani cubbi ajajama hoogansa mittimma hunino. Mittimma ba'ino hakkuyinni ka'no. Hakkuyi gedensaanni tenne baate wayi alame tenne baala fee gudi wote mittimma ba'ino yaate. Aye ledo mitto ikkina manni goofiwe. Sasu callu gattu yaate. Tenne hakko sasinni mitto ikkite harate didandiitino. Tenne hakko sasinni oosonsa beehantannaati la'neemmo yaate. Maganu danisinni kalanqo baalu mitto taalo baalunkunni insawiinniiti hundanke Addaaminni tenne alame wayinni ba'uta Nohi oosowiinni hakkiinniiti baalunku dangoommo. Sasu calla gattu hakkuyi sasu oosooti anino ki'ne anino ki'ne Teo mimmitu ledo ani konneeti ane gare tenneeti ate te'eeti yinanni giwammeemmo. Garenke baaluyti mittete. Mittete yaate. Na xaano ki'ne xa'meemmoti macciishshaano'ya xa tenne ba'ino mittimma konne baino xaadooshshe qolate ninke assineemmohu maati? Ani togooho, ane gare togoote, ani dana faayyoho, faayyaho, ane sano faayyate, ille'ya faayyate, ani hojjaameessaho, eweli togooho, eweli tokkose diso'aaho, worbaho, eweli kayi shashaho, tini gare shashate, hatto yaanni yinanni wote meessi aanaande wole heeshsho assine la'nanni wote mittimma dagganno. Mittimma huntaati mitte naaxxate. Naaxxate. Na ninke kayi Maganu manni wolu afiyokki anfoommore. Ani xa tenne coyi'ranni noommo Maganu mannira, Maganu afino mannira. Wolootu egentinokkire egeninoommoreeti. Ninkena hiittooti? Mittimma winxeemmoreetinso mittimma hunneemmoreeti? Gibbo winxeemmoreeti? Hiitto assineeti wole manna la'neemmo? Heeshshi assine la'neemmo? Ninke ledo taalo assineeti la'neemmo. Wole qaale coyi'rate dandaanno, hare dayinoha ikkate dandaanno, ninkena hiittooti baalunku. Umonke gotti assinanni wole heeshshi assineemmonsa, mannu baalu taaloho Maganu dani kalaqamaho yineeti la'neemmo. Konne daanira qoltinaeraatina umi'nera qoltinanni gede xa'meemmo'ne yaate. Paaster addinta mootichu maassohe dancha gede assiteeti tenne xawisoottonkehu mannu afiinna budi mannimma te yannara babbadanturo seekkite xawisoottonke yaate. Mitu mitu manni tenne giddo xa'mo kayisaahu no. Maganu mittimmate Maganooti, Maganu baxilleho yineemmo hattino Maganu qaali giddo noote taalote. Kayinnilla kawiicho mayiraati Maganu mannu mereero babbadooshshe afoo arrawo xaada hooga afuu addi addi hekka assihu yee mitu mitu manni xa'mao hatte xa'mono gara xa'mooti taalo xa'mooti. Kayinnilla dawaroteno Maganu qaali giddo noote. Hattino maati? Maganu mittimmate Magano ikkiha nafu ikkiha ikkiro kayinnilla hatte mittimma halaalu aananna isi ledo sumuu yaate aana xintantinota ikkitara hasiissawota Maganu qaali kulanno. Baabeeli yannara Baabilooni yannara noo manni mitto nafu ikkiha ikkiro hatte mittimmansa didanchummate mittimmana di goofimarcho jeefo afidhiyo mittimmana bunshete mittimma ammana hoogate mittimma hadhe hadheno busha guma fushshitawo mittimma ikkitewota la'neemmo. Hatte mittimma Maganu daye badaasiyoniyota la'neemmo. Techono ninke mereero mittimma heerate lowo geya hasiissaata ikkite heedheenna hatte mittimma xintimmaa ikkeworo la'nammora buunxammora hasiisawo. Wole giwate mittimma ikkituro, manna shaate mittimma ikkituro, Maganu qaali giddo irko afidhiyo ikki mittimma ikkituro, Maganu xaano hattee mittimma hunawota kayinnilla baxillu mittimma wole ayirrisatenna wole kaa'late mittimma Maganu qaali giddo sufantiyo xintantiyo mittimma ikkituro Maganu maassiraata la'neemmo. Baxantinoyi macciishshaanonkenna daa''ataanonke mootichu batise maassiro'ne ledonke suffina heedhinoyi daafo Paaster kowii sufe kayiseemmo xa'mo Abirahaami daafira ikkawo. Abirahaami ammantiyo mannira baalaho anna ikkewota mittimmano galagalte xintamasera kaima ikkewota la'neemmona hanni konni anni daafira xaano shiima hedo worattonke. Eshi Maganu oohe mittimma halaalu aana xintantiyota ikkate hasiisawo yoottoti halaaleho. Kanchafareho yinanniricho affinoyi baalunku kanchafaru maati? Ambattana. Mitteenniiti hadhaawo hadhaawote mittee hadhawo. Kanchafaru mittimma diminateetina minnoonniha diigateeti. Hunateeti. Mitteenni hadhe ofoltiyo darga hayisso deedha dianfanni. Haqqete aana ofolturo hakkoye insa ofoltiyo haqqichi aana daro dianfanni. Mitteenni hadhe mitteenni huntawo yaate. Mittimma danchate. Mittimma danchate. Gayi mittimma dancha ikkitawo dancha assinanni woteeti. Danchu loosira mitto ikkinanni woteeti. Kunate mitte ikkinanni wote hatte mittimma giddo fulateeti hasiisawo Franke. Mitto calla ikkate Maganu mittimmate Maganooti yine hunate diigate giira qasate mittimma giddo eate dihasiisawo yaate. Kaphu mittimma giddo eate dihasiisawo. Mittimma halaalu mittimmaati eate hasiisawo. Na dancha assaawe kayisootto, dancha hedo kayisootto Maganu wore. Abiraami daafira yaate hasireemmohu maati? Xa Maganu hatti mittimma ba'u gedensaanni ba'ayi ba'ayi hadhu mannu Maganuwi xeertirayi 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 hari. Maganu tini woyyitayi abbiti baala mannu hattee Maganu hedo giwayi hari. Xaano Maganu Abiraami kayisannaati la'neemmo. Abiraami sasu hayimaanoote annankeeti yitawo Abiraami Ayihudootuno, Islaamuno, Kiristiyaanuno. Annankeeti tawo Abiraami. Abiraami Maganu woshshinote ilamiyota gobbasi Mesophotaamiya yinanni gobba agure isi leellishaasi gobba afiyookkita isi leellishaasi dargira harawo gede kuliyosi. Hakkiichira hariro daga baala isinni maassantaata. Abiraami widoonni daga baala maassantaata kuliyosi yaate. Kalaqamu maxaafa 23 tenne 16 16 la'e. Abiraami xa'mikkinni mamira hareemmo yiikkinni Magano ajaja. Ibraawuyaanete maxaafa 11 6ና 9 la'nanni wote sasurichi Abiraami tamaarreemmorichi. Hakkoye sasenka Abiraami assiricho assinummoro mittimma heedhaa gede ninkeno kaa'lo assinummo yaate. Umihu Maganu fajjora ajajamate. Mannu Maganoho ajajamaa wote Maganunna mannu mereero xaadooshshu ikkawo. Mannunna Maganu mereero xaadooshshu ikkawo wote mannunna mannu mereero xaadooshshu ikkawo yaate. Mittimma ikkitawo yaate. Maganu ledo noo mittimma ba'eennaati mannu ledo mittimma ba'eehuna hatti mittimma Maganu ledo noo mittimma biddisaahu mannu Maganoho ajajamaa wote. Maganu Abiraami xa'miyooti xa'mo qallaale dikkitino. Ajajosi qallaale dikkitino. Ilamoottota gobbakki agurte hari yiinosi. Hakka wote qaaqqo mancho dikkiyo 25 diri manchooti. Buxicho dikkiyo Abiraamo manchooti. 25 diri manchira ilamiyo agure wolewa hara nayi darga anfikki aati sammite fuli. Mamira ani leellisheemmo dargira calla fuli. Hakko daati leellishatte darga wayi no, sagale no, minu galeemmohu no yee dixa'mino. Ani leellisheemmo darga fuli wote Maganu fajjora ishi hajajamawo yaate. Mannu Maganoho hajajamaa woteeti Maganunna mannu mereero noo xaadooshshi sumuu yaanno wote. Maganunna mannu mereero noo xaadooshshi biddi yaanno wote hakka wote mimmitu ledo noo xaadooshshi no biddi yaanno yaate. Abiraam Maganoho hajajame mittete. Laakkita Maganu uyinosira hexxo Abiraami agadheyo yaate. Maganino qaali wo'manno yee. Ibraawuyaanete maxaafa 11 9ና 10 la'niro wosincho ikke hee'riyo dunkaanu giddo hee'riyo Maganu uyinosita hexxo agadhayo. Coyiraa woteno ani wosinchoho yaanniiti coyiraa. Oososira tamaarsiisa ninke wosinaho yaanni tamaarsiisa. Ninke wosinaho. Wosinaho ninke. Maxaafa la'neemmote wole gobba wolu katami isi hexxo assiraahu wolu katami no. Maganu loosiyo katami. Mannu anga loosseyokki katami hakko katama agadhanni tikeeshshiyo heeshshosi gidde. Mine mi'nikki dunkaanu gidde hee're. Ninke dhakki'ne wosina te baatto te alame wosina. Tini alame buusaho. Buusu aana mine dimi'ninanni. Buusaho tini. Buusa ani koye keereemmo dinanni. Buusa sa'ate xaqqa'minanni. Tini alame sa'neemmote doogonkeeti. Sa'neemmote doogonkeeti. Hatto ammananniiti keeshshohu yaate. Maganu yino qaali aana hexxo assire Maganu yinoti ikkitawo yee hatteenni keeshshohu yaate. Hattoo ammanadhaa wote. Maganunna ninke mereero noo xaadooshshi sumuu yaanno, hattera mimmitu mereero no xaadooshshenke kaajjishawo yaate. Maganu gatisate hedosi aana Maganu ammanino yaate. Mayyaate hatti ammanino yaa Abiraami Maganu Abiraami xa'mino xa'mo ajajooti ajajino lowo geeshsha dandiinannikkiti Abiraami baxattoha beettokki Mooriyaho yinanni ilaala massite anera kakkalie yee xa'minosi. Kalaqamu maxaafa 22:1-15 geya nooha la'ino. Abiraami goofeete hakkoye beetto afi'no. Geedhihu gedensaanni layikkita wole beetto elate dafi'no, kaayyo dafi'no. Mittu hakkoye layira qaaqqo dikkiyo xa lophiyo hakkawote gorri eyi wote mito 12 diro kiisikki digatino hakko beetto. Ishi gorreemmo beetto kai ha'no. Annunna beettu harricho qophite Mooriyaa yinanni ilaala hadhaa yaate. Beettu gorramara annu gorrata. Annisi gorrata. Beetto dikuleo gashshootera saarara nafa qummi diassino. Tenne yinoe Maganuna miteekkite raarte gobbantoha yeese. Iso calla haare fushshi. Billawa adhe doogo anna'ya xa koye billawuno no, kakkalo shiqinsheemmoti haqqeno no, baalu noonkena gerechuna gorrinayihu mama no yee beettu xa'maa wote gerecho Maganu umisi qixxeessaana waajjitooti. Gerecho Maganu qixxeessa. Gerechu ada umisiiti. Yisaaqiiti. Yisaaqino maassamino beetto annu ledo sharramate dandaanno annu geercho mancho. Umisi to bakka usuraa wote togo asse goti koye farrite goti farriye gote goowasi annaho yino gorra. Hakkuyi gedensaanniiti billawa kayisihu gedensaanniiti. Abiraami ati iloottoha beettokki nafa anera mararattokkita afoommona beettikki aana mittore assitooti yee Maganu goco gornaya qixxeessinosi yaate. Matsaafu Abiraami Maganu jaalaati yaanno. Isaayyaasi 48 la'iniro Maganu jaalaati. Maganu jaalaati yaa mageeshshi geeshsha hagiirsiissanno. Ani noommohu Kanaadahona te gobba maricha televizhiinete aana callaho. Na isi jaalaati yinoommeero ku'layi hareemmo. Anera jaalaho yee Truudo yaa. Dikkiyo kayi iso jaala ikka agurranna noommowanni dariyo ani lafoommo iso egennaminoha ikkino daafira. Maganu jaalaati Abiraam. Maganu isiwi maaxaari dino. Maaxammoricho kulaaho Maganu qummi assaasiyo. Maccate hashaashaasiyo Maganu qaalesi macciishshaho. Na Abiraaminna Maganu mereero noo xaadooshshi lowo geya maala'linanni xaadooshsheeti. Magano qaangeemmo gede assaankeho Abiraami. Abiraami billawa kayisi wote beettisi aana wodanisi giddo noo rela aguraakki gede Maganu gorrino. Gorrannokki gede beettosi Eliyooho. Wodanisi giddo mararikki gatino, wodanisi giddo marichi nooro dafoomma. Maganu mitto beettosi sayise uyi wote. Mannu baxilleetilla aanno gede assiyosihuna hattoo mararro giddosi no. Mitto beettosi sayise. Mootichu Yesuusi anna'ya anna'ya mayira agurittoe yaanno wote marichi macciishshaminosi lawaa'ne? Abirahaami Magano qaangeemmo gede assaankeho yaate. Maganu ledo xaadooshshe afi'noho yaate. Maganu ledo xaadooshshe afi'nohu mannu ledono xaadooshshe. Ninke mimmitu ledo xaadooshshu heerankera hasi'nummoro balanxe xaadooshshu hasiisanno likkete, baxillu hasiisaanke likkete yine ammanneemmoha ikkiro kalaqaminke ninke busha kalaqaminke maalinke busha ane calli'yara yaanno maalinke busha didandiineemmoro xa techonni jammare manna baxeemmo yee ani yoommo daafira baxe gateemmo. Maati hasiisaanke? Maganu ledo xaadooshshu heerinkero wolu ledo noo xaadooshshi mitto ikkawo yaate. Maganu xaadooshshi, Maganu banxeemmo wote Maganu ledo sumuu yine mittee ha'neemmo wote wolu ledo ha'ra qallaale. Magano baxaahu manna baxaahu. Maganu ledo mittimma afi'nohu mannu ledo mittimma afi'no. Maganu ledo noo mittimma ba'a wote wolu manni ledo noo mittimma no ba'a. Mayyaanni noommo balante Maganu ledo araarammo. Maganu ledo araarammo. Maganu ledo araarammummoro mininke manni ledo araarama dikkitawo. Wolu qachinke ledo, wolu manni ledo, ninke qaale coyi'raakkihu ledo, ninke bude egennewokkihu ledo mitteenni heera qallaale ikkitawo yaate. Maganu ledo araaramummo gedensaanni. Didanchu manni ledo calla ikkira bushu manni ledo nafa heera dandiinanni. Maganu ledo araare. Ninke dibusha ikkine hee'neenna baxeyonke Maganu. Dancha ikkine hee'naati. Dancha agurranna dancha ikkate shiimuri gateyonke ledo ikkino lowo geya bunshete hee'neennaati Maganu baxeyonke. Konnira Maganu Abiraami kayisehu Abiraami widoonni qole woloota maassi'rate. Xaadooshshe baeyoha cubbu huneyo xaadooshshe galagale cubbu kalaqiyo badooshshira Maganu Abiraami buusa asse Abiraami widoonni ikke Abiraami sirchinni ayi ilami? Yesuusi ilami. Yesuusi buusa ikke xaadooshshe mannunna Maganu mereero baeyoha galagale buusa ikke xaadise yaate, araarse yaate. Na tenneeti yaate. Paaster Mootichu Maassirohe addinta faayya hedooti kayisoottonkehu gumulote xa'mo'ya ikkitaahu doorantiyo gare yaanno birxichi aana tenne aana noo hedo worattonkera koyiseemmo. Xaa geeshsha Eden Gannatete Maganu kalaqehu baalu faayya ikkeyota, Maganu kalaqehuha cubbu huneyota, cubbu badooshshe abbeyota, cubbu gibbo abbeyota, Maganu kayinni hakkoye badooshshe hunate cubbu abbeyore baala haaroonsate cubbu dimimmitu ninke mimmitinke mereero noo xaadooshshe calla dikkiyo huneyohu Maganunna ninke mereero noo xaadooshshe huneyo mereero ninkenna Maganu mereero eeo yaate. Hakkoye haaroonsate xaa geeshsha Maganu assiyore baala la'no. Abiraami kayisihu xaadooshshe haaroonsateeti. Xa tenne la'neemmohu Maganu dooriyo yinanniri Israeelete oosooti. Matsaafu Maganu dooriyo daga yee woshshaari Israeelete oosooti. Abiraami oosooti. Maganu Abiraami daga baalate anna ikkawo gede woshshi. Abiraami sirchi widoonni qole daga baala maassi'rawo gede. Woshsho yaate. Mayiraati Maganu Israeelete ooso doorinohu? Mayiraati? Dinsa dancha ikkiteenna. Diamalinsa dancha ikkeennaati. Dinsa Maganoho hajajanteennaati. Insa doori. Abiraami ledo eeo qaalino mittu isooti. Layinkihu Maganu eltooti yaate. Maganu baxilleeti yaate. Mittoreno insa naaxxisaari dino. Ninke doorammoommoreeti yite naaxxisamtinari dino. Maganu dooriyonsahu di insa assiteyo danchummaraati. Di kiironsa lowota ikkiteennaati. Insa shiima manna, shiima gareeti. Mannu woyyiteyoreno dikkiteyo. Maganu doorate hasi'rino daafira calla doorino. Korkaatuno isi baxille woleho sayissara caabbicho uyinonsa, hakko caabbicho woleho xawissaraati. Di midaanchote giddo maaxxara dikkino. Caabbicho uyinonsa. Na Maganu wokkiiloota ikkite te baattora, te alamera Maganu baxille leellishshawo gede. Atte assiteyonso diassiteyo? Insano mannahona ubbiyo yaate. Ikkina woshshinsa wote Maganu baxille gordonna gobba kalaqiyo Magano wolootaho ba'eyorira haqqaho, waaho, arrishshote aganaho sagaddaarira alame kalaqiyohu mittu Magani nooha Abiraami ammaniyo Magani noota mannaho kultaa gede woshshiyonsaho yaate. Na xaano ninkenkeneemmo Maganu hakkoye xaadooshshe Israeelete ooso widoonni hige Israeelete ooso wolootaho xawisseenna insa widoonni hige higge alame Maganu yaate. Na haranchu konne. Paaster addinta mootichu maassirohe baxantinoyi macciishshaanonkenna daa''ataanonke techo xiinxallonke sasu agani xiinxallo hananfoommoti Kiristoosinni mitto ikka yitawo birxicho afidhino tewo umi xiinxallonke kalaqamunna cubbu uwate daafira kayissinota ikkitino. Kayinnilla la'nummonte gede umbe digantoommo. Addaaminna Hewaani uwaye hee'reenna cubbuyi Maganu xagicho haa're hexxo haa're insawa dayinota Maganu qaali kulanke yaate. Hakkuyi kawa cubbunna cubbu gumi qaraaro lexxitayi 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 hadhu hanafu ikkiha ikkiro Maganu baxillinna Maganu assaaworichi baalu xawayi xawayi ha'rewota la'neemmo. Xiinxallonke suffa woyite duuchare kayinsayi ha'neemmoha ikkawo yaate. Techo xiinxallonke gumulate baalunku Magano galanto. Annankenna mootichanke bayiru baxillikki, bayira eltokki, bayiru caabbichikki daafira galaxineemmohe. Mootichankenna annanke ate hedo baalunku oosokkira baxilleho, danchate. Kayinnilla cubbuyi umbummohanna bushate giddo e'nummoha nafu ikkiha ikkiro hakkii fullammora Yesuusinni qixxeessoottonke doogo daafira, qixxeessoottonke kaayyo daafira maassami. Hatte kaayyo horonsi'ne ate ledo mittimmanke galagalle kaajjinshammora, wolootu roduuwi ledo noonke mittimma kaajjinshammora, kalaqokki ledo noo mittimmanna sumuu yaa kaajjinshammora kaa'lattonkera huucci'neemmo. Macciishshaanonke, daa''ataanonke noowa baala maassi'rattonsara ate hasidhawohe coyi aana baala kaa'lattonsara huucci'neemmo. Galaxxineemmohe Mootichinke Yesuusi su'mi Ameen. Daggawo xiinxallora xaandammo geeshsha Mootichu maassi'ro'ne. Keeruyi. Yesuus tullicho uurre waalchokki gangananna. Huurosi macciishshite panettosiro eauna ati badde afottoya nugusu ita huurosi balchokki gangananna megge fanittosi woyisinni gibbenna agure dumbaraygi qachakki meegeday afottoro anni qaagi Yesuusino ledokki Yesuusino minekki Yesuusino qaekki adne layri shokki layri shokki.